Hujan deras disertai angin kencang menerbangkan atap musola dan atap rumah warga di Desa Dea Pangwa, Kecamatan Trigading, Pidijaya, Aceh pada Minggu malam. Saat kejadian, warga sedang melaksanakan sholat maghrib. 23 unit atap rumah warga dan 1 unit atap musola roboh dengan tingkat kerusakan yang bervariasi. Selain atap musola dan rumah, atap pondok pesantren di desa tersebut juga ikut roboh. Beruntung saat itu para santri tidak ada yang terluka. Kejadian saya di musola nih, Pak. Lagi ngapain, Pak? Lagi berselawat. Selawat. Lalu ada hujan. Ya. Angin, terdengar suaranya? Setelah ada hujan beberapa menit kemudian datanglah angin. Nah. Beliung dibawa atapnya ke sini, kemari. Saat ini warga sedang bergotong royong membersihkan puing-puing material musola yang jatuh. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.